Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Ay, makabandog mo ti kanayon nga overtime. Apay ngamin ay akanayon ti overtime mo. Awa na pulos ti inanam. Inton kwan, nagsakit kan. Masapol nga agdoble kayo da Clara. Tani, umadani man hindi pa nagbabayad iti tuition pidagiti kakabsat ko. Amo mo taman ipod pimusay da di tatang. Siyak amin ang tinangibakla iti responsibilidad. Victor. Oray kasano ti ayat ko asaan na kanayon nga ag-overtime. Saan mo ta mabalin? Kasano pa yun nga dagiti gastos tayo? Nang runakat inton sumarno atawin, ag-eskwelan to mo tanda anak ta. Maawatan ka. Ngam ikam kumamot ti patag ti salunat mo. Kasano no da mapasamakan ka. Di nakarkaron nga awan tumulong kadakwada. Okay aklaang Lara. Mababain nakangarudan kan ka. Adan bukod ta a pamilya. Ngam aging gayta. Suportadok pa ilang ti pamilyak. Katagyaman aklaunay ta maawatam ti sitwasyon ko. Asawa nak, iso ang maawatan ka. Ngam ti daw-dawatak laang kan ka, saan mo kumamat nga abusuan ti bagim. Kas ita, manon nga aldaw akanayon ka nga ag-overtime. Gapulang iti ayat mo ama ipaay amin nakasapulan dagiti kakabsat mo. Di kagda naglara, tan nadak ti salunat ko. Sa bagay, manula atawanan, agtorpots to ni Bernie. Enton makatrabahon, makatulong tumot tayo. Sapay la ko mga rod Victor. Tapno saan lang asika ti maubliga. Ay, ala, ingkakat agpalasan tamang rabiikan. Nalpas kamin iti anak taanangan. Nanang, ado'y tabas tuyo. Ada ka di pa'y bagas yaw. Adapay anak ko. Kan apay agim matang kaman kadagitan. Adupay ti abastume. Nakababain pa'y ket din kan ka. Nang runa ka nilara nga asawam. Nanang, awan ti rumpo nga pagbainan nyo. Kundi ka agdanag. Maawatan ni Lara ti amin. Amo namot ni awan ti sabali at tumulong kada kayo no saan asyak. Sika nga agpayso ti inauna anak ko. Ngam saan mo ko mga obligasyon amin dagitoy. Ay, nagsaapon tumot nga minapimusay ni tatang iyo. Adapay matkit di matmat gadak, babaan iti panaglaklakok iti tiyandaan. Angam, saan ba't nga umanay para kada kami kadak iti kakabsat mo? Isang aron nga aging kat kabailak, tulungan kayo nanang. Kaya't ka makaturpos tumot ang dagiti kakabsat ko, tapno makatulong dan tumot tan. Ay, agyaman na kanak ko. Agyaman na kada kayo kanilara nga asawam. Lakay, imay gayam itay dito'y ni Bernie. Kasapulan ka nun nagbayad iti tuition fee na inton umay alawas. Ta examen da ka nun. Kasta ka de. Saan na bali? Agsweldo ako ninton ka ni kaduang aldaw. Isunton di panangitad tayo ti dawdawatan na. Sige, tapno maka-examen. Kaasimot na og promissory note man nun, gaputa madelay ti panagbayad na. Wan Lara. Makurangan man ti para iti masapsapol tayo dito'y balay. Sana bale. Noon yan to ti mabati, di iso ti iyan anay. Saan mo takanayon ngagbayad da iti tuition fee da? Sige ta dumagasak to iti balay sakbay asumrega kinton bigat. Ibagak nga yuray dalabi itin ti panagswildok. Nakasweldo ako ng agpaisaw.
Ngam amo kapag gusto lang dito manayin para iti tuition ni Barney. Kan para iti pagkasapulan medyo balay. Ay, awan pa'y marunong mimait. Mababayinak pa yun ko ni Lara. Naimbaglagan at aman nakaawat ti asawak. Hanggang kanayon kadilata na kastoy. Kasano no agadal tumutan da anak ko. Oray patayag ti bagik iti ka-overtime. Talagang aging gadito'y langan ti kabaglak. Ay, anya pa nga tataramidag. Jakmot mabalin na baybayan dananang kandag iti kakabsat ko. Tinasayat. Agano sak. Katsapay la ko ma. Taadan to nasayat nga ibu nga amin dagito yung sakripisyo. Sapay ko mataigag dagiti kakabsat ko ti panagadalda. No, saan mo to na nakababay ni ita asawa ka? Imbis ko maapara kadakwada lang dagiti sakripisyo kita. Saanan? Taadapay lang mo ti pamilya kakabingay da. Naimbag lang nataman nakaawat ni Lara. Tanong saan? Ay saus. Jack kumakit amon no anya ti rumbang aramidag. Kasta ti sitwasyon ko manang Emmy. Masapul nga agdoble kayo dak, tapno masuportarak ti pamilyak, kastamot ten dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Ngam uray kasano ti aramidak nga agtrabaho, talaga nga apagpursi tulaeng ti mabirbirukak. Diyak pa yan maipaayan iti uray basit laeng anamay ti bukod ko a pamilya. Ngam awan ti pagbabawyak manang Emmy, gaputa ipatpatag ko dagiti kakabsat ko, kastamot ten ti inak. Iso nga aginggat kabaalak, talaga at tulungak ida, akas iti ingkarik, iti daydi tatang ko. Victor, umadanin ti kasangay ti anak ta. May sa atawan laangan ag-eskwelan tumatan. Ni, huwag nagpaisaw. Kat anya iti plano mo italara. Anya a plano ti kayat mo asawan? Masapul nga agpasgan tayo mo't takasangay kat nga rod anak ta. Anya? Saanan a masapol? Agluto akto laangan dito'y balay ti pansit. Umanayan dayjay. Ay sos, saan Masapul nga awisom dananang. Kastamot ang dagiti kaaruba nga dati anak da. Tapno naragragsak. Sigurado ka kaditi dahi tapang panunutom, Victor? Isupay ti gastos. Kakaasi ka lang arudong nagtrab-trabaho. Maminsan lang mo't. Saan mo ta kanayo nakasangay na? Isa arumbang lang nga silibraran tayo. May paikon to pa iti pagkasapulan dagiti kakabsat ko. Dahito ito lakit din kasangay ti anak ta di jak maibirukan iti gastusan. Ngam Victor. Basta agawis ka, tasyak ti makam mo. Mapan mong tawisan dananang. Kastamot ang dagiti kakaruba tayo. Sige, si kangarod ti makam mo. Nay, adda ka mo't balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar ka. Imbaunak ni Victor nanang. Umay kayo awisan para iti kasangay to di apo ko yo inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, aywon gayam anya. Apay ngay nga agawis pay laeng. Di kay pay lamapan mangan ijerwar tapno basbasit ti magastos yo. Di namot kayat nanang. Kayat na kano anaragsak ti kasangay ti apo ko yo, iso nga iyaw awis na. Ay, anya lakit din ayan ni Victor.
Saan mo mutkit di ama babalaw? Ta siyempre, anak na dayta. Iso akayat na anaragsak ti kasangay na. Kasla di yung amo ni Victor nanang. Agaramid day iti pamuspusan, tapno maipaay na amin a pagragsakan tayo a pamilyana. Huwag nga rod anak ko, mababain akon kada kayo. Sipod pimusay ti amayo, nagbalin matan nga obligasyon da kami. Nang runa ti panagadal dagiti kakabsat yo. Di ka agdanag nanang, sana may sa ti aldaw. Anya tamuyo ngay. Ang mga no apaman ang makaturpos ni Bernie, kat maadaan iti natalgad at trabaho, di isuntumot ti makatulong kada kayo. Isong arod akanayon ko apalagi pandagiti addiyo, asay sayaaten dati panagadalda. Panunutan da ko matirigat ni Manong da mang isaksakad iti panagadalda. Nga saan na kuman a responsibilidad, tada kayo kat nga rudan a pamilyana. Di yun panunutan day tananang. Basta agtitinulong tayo, day ta tinapatag. Oh, di yun liplipatan ti kasangay ti apo ko yu nanang. Nanang, di ulipatan di kasangay ti apo ko yu Ay, huwag anak ko. May nga rudan inyawis ni Lara nga asawam. Apay nanang, dakda kayo pa'y lang? Maluman Ayan dagiti kakabsat ko. Ay, napanbiit ni Bernie iti ayan ti kaklase na. Tada ka no ilaplepas da project da. Ang may isa nga adem. Ni Kim, awan pa'y nga aging gaita. Ni, apay ngay. Kani, nasipngutan. Sa dinong ay tinapanan na. Sapay delikado ti panahon ita. Ay, jak man amo iti da jak kabsat mo. Mamin ano abang bagaak, ngam dinak mo ti pangpangag. Apay adi yung bagbaga kanyak ngay, tasyak kumati nakisarita kan ko ana. Ay na anak ko, isupay apakariribukan manen. Bayam asyakton ti makisarita manen kan kwa na. Sige nga ron nanang. Ngam no aramiden naman ay. Syakton ti makisarita kan ko ana. Anya ti ko ng Victor? Masansan amarabyan nga agawid ni Kim? Wan ka nung arod ko na ni nanang. Ni, awan mo ti bagbaga ni nanang kanyak. Awan mo ti nasasaunay dinapanak di balayda. No jak pa'y napaliwi tayo napanak di balayda, ngawan pa'y ni Kim. Di pa'y baga ni nanang. Isong nga imbaga nga apay adi na impakpaka mo kanyak. Tasyak mo tinakisarita kan ni Kim. Kat, anya ti ko na ni nanang. Di na kano kaya ta mariribu kanak manayin. Iso adi na imbagbaga. Among amin kat ni nanang nga ungtak ni Kim no siyak ti maparurod na. Ala, bayamon. Dumngag tumat lang ka ni nanang. Ay, amo matandag iti kabataan ita. Nausum da iti ragragsak. Amang ano dala ang mat na pananda, iti gagayim na. Saan lakit di amay barkada ka nagbisyo? Ta talaga ang makaraman kanyak. Iti kastoy arigat ko amang manggit tapno lang mapagadal ko ida ka ni Barney. Kalpasan na, agaramid kit din iti may kaniwas. Ay, jakla mo na sawin. Ang mga noan pa iti maaramid ko kun kwa na. Ala, agrelax kakit din. Ay, Inton madamdama, mangrabi ita yun ton, tapno masapa ka makaturog. Tapno makasubot ka mo't iti nagsasaro no arabi apa nag-overtime mo.
Jack amo manang, ta itiday di nga aldaw asa anak anag overtime, dim magasak ije balay dananang. Kat ijay ana amwak, amasansan kanugaya men amaladaw nga agawid, tiburidek akabsat ko. Madanaganak manang, ken makaungetak, tababae ni Kim, ken 18 laeng titawan na. Agamakak nga amangan no na ibarkadan, wenno addaket bisyonan. No kas pangarigan pumudno ti atap ko, sigurado ang makapungtutak, tadi naman lainik kan patag ti sakripisyok, tapno maituloy dalaeng ti panagadalda ken ni Bernie. Naglabas pa'y nga rod dagiti aldaw manang. Ni, nanang, nagsapa kayo ni Emay dito balay. Apay, anyat na pasamak. Ay na anak ko, Jay Adem, ni Kim, saan ang nagawid idirabi eh? Anya? Apay Victor, anya tinapasamak? Oh, Lara, ni Kim, saan ka no ang nagawid idirabi ko na ni nanang? Anya, ni, sa dino nga rod nga tinapanan na. Ay, Daita nga rod ti pagdanagak anak ko. Napan binirok ni Bernie iti ayan dagiti gagayem na. Bareng at daijay. anya mo tan ni Kim. Anya nga taaya ti mapaspasamak kan kwa na. Sapay la kumatawan dakas na pasamak kan kwa na. Amang ano, nakiturog lang iti may sa agayem na. Sapay kumatakas tang agpay Lara. Sa baling amin tagparparit na kanyak. Sapay la kumata saan na pumudno, ti pampanunutag. Mangantayon, tapno makadigos kan sakbay asumrek ka iti trabahom. Hoy, Victor. Mangmangag na ka di? Anya di kunam Lara? Kunak, mangantayon, tapno makaprepare kan ama pa nagtrabaho. Apay aya anak kaununag ti pampanunutam. Diyak pala sumra kita. Sigurado ajak mo't lang makakonsentrate iti trabaho. Gapo iti panang pampanunot ko no sa dino taayan ni Kim. Di ka kadi madanagan. Awan tinapasamak ka ni Kim. Di nak mababalaw. Sa baling amin ang talaga tagparparig na kanyak. Saan nga tanga dan nobyo ni Kim? Iso ti simurutan na? Ha? Kas tanga-tanga agpaiso, Victor? Ay, sapay la kumata saan na pumudno ti atap ko. Sapay la kuma. Anya ti madamag nanang. Anak ko. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim. Saan tayo mo ta mabalin ni i-report iti police amazing. Aging ga iti addan 24 hours sa mapukpukaw. Sa dino tayo ni Bernie. Simrekan iti pagadalan anak ko. Kan saanan amasapol nga i-report tayo pa'y iti pulis. Apay nanang. Nabirukan ni Bernie ti Adem. Ayan na nga rod. Apay di pala si Murot ang nagawid. Di na kayat ti agawid anak ko. Tamabuteng kanuken ka. Kanya kumangit ikabuteng na naon mo tinagbasulan na. Anak, masikog kanu ti kabsat mo. Anya? Masikog? At akadi amuyo ang nobyo na nanang. Awan nga rod anak ko. Tawan mo ti niyam amuna kanyak. Kanawan mo ti makit-kita kakakuyog na. Ay, anya mo tan ni Kim. Di nala pinanunot mo tan di sakripisyo ka mang papaadal kan kwa na.
Apay nga naramid na tikas jay. Sapay nagubing pa lang. Ada ita iti poder ti pamilya ti lalaki a nakasikugken ko ana. Ket umaydan to kano ditoy. Kadwadan ti naganak ti nobyo na. Ay, nasayat mo't nga rin no kas nanang. Tapno makapagsasarita tayo anaimbag. Anya tinapasamak, Victor. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim? Wan Lara. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nobyo ko nam? Wan. Kat masikog gaya man, iso asaanan ang nagawid. Anya? Day tatagpay so Lara. Masikog ni Kim. Ay, kaslak lag kapsot iti imbagan ni nanang kanyak ti kasjay. Victor, Amomot no kasano ti ayat ko, tapno mapaadal ko lang. Kurang nalapatayag ti bagi kiti katatrabaho, tapno lang maipaay ko ti kasapulan da. Ngamgayam, sa balitar aramiden na. Impaay ko ti amin kadakwada. Pati ti rumbo nga para kada kayo iti anak ta, mabingbingay, tapno mapagadal ko lang ida. Ita, kastoy ti supapak dagiti ado arigrigat ko kadakwada. saan tayo amalapdan dagiti pasamak, Victor? Adda ditan, awanan ti maaramidan tayo. Isu day ta ti pinili na. Basta sika, impaay mo amin akabailam. Awan mo't siguron ti makunadakan ka. Kastoy gayam kasakit. No tinamnamam kat saan nga iso ti matungpal. Kaslak na nagbambandog itawan ka sa eskan na. Pasensya kan Lara ah. Pati da kayo itanak ta. Nairamraman iti inaramid ko. Nagudwa ti rumbang kumapara kada kayo. Ita, kastoy lang ti sukat ti ado a sakripisyo kan bandog ko. Sana bale, adapay mo't ni Bernie. Dandan ni agturpusan ti kabsat mo. Day talaangan ti panunutem. Sa bagay mo't kadi Lara. Kitamok. Apaaman na makalpas ni Bernie iti panagadal na. May pamaysakton ti amin para kada kayo iti anak ta. Ti maten para kada kayo ti prioridad ko. Nangro na ti masakbayan ti anak ta. Victor, Katagyaman na kiti naman nakaawat mo nga asawa Lara. Ikarik, aramidok ti amin tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag iti anak ta. Saan kayo abaybayan? Ikarik na ita, Lara. kasla nagtupak ti langit kanyak, iti kasdi napasamak iti kabsat ko ani Kim manang Emmy. Namnamaak ngamin a makaturpos da nga agpadpada ka ni Bernie, ngam saan a napasamak. Kasla awan apulos nagmamaayan amin abambanog ken sakripisyo para kadakwada. Ti paglading itak unay, pati bukod ko a pamilya, na iramraman a nagsakripisyo para iti obligasyon a naipataw kanyak. Naimbaglaengen tanadaanak iti asawa aman nakaawat launay. Naurnos moten manang ti maipapan iti panagsikog ni Kim. Adan iti poder ti agbalinto nga asawa na. Nagturpos moten ni Bernie.
Kat isuitan ti mangipapa ay amin akasapulan da ken ni nanang. Kat siyakmat manang, agtultuloy ti panagtrabahok para meten iti bukod ko a pamilya. Kayat ko asupapakan ti kinaanos ken kinaman nakaawat ni Lara nga asawak, babaan iti panangipaay ko iti nasaliwanwan a panagbiag para kadakwada iti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Victor. Pagayam a Victor, pudno unay a makaited adal tuy pakasaritaam kadagiti pagayam a dumdumngeg iti daytoy a programa. Dayawag ti kinaresponsablem nga asawa, anak, kang runaan na, responsable a kabsat, gaputa uray ada pamilyam, na ipaay mulat ta ti pagrebengam kas anak ken kabsat. Kas tamot ti pagrebengam kas asawa ken ni Lara. Amok ang masupapakan to amin a sakripisyom, babaan iti tulong ti namarswa. Di yung arudliwayan ti kumararag iti namarswa, tapno tarabayan na kayo iti amin aganwatyo para iti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Ano san tayo ti adda pa nagbiag tayo anak ko? Awanan ni tatang yu akatulungak tapno maisakan ti panagbiag tayo. Nanang? Di kayag danag nanang, tulungan kayo. Saan ako nga agenrol iti day ti apa nagsiserek. Nilatan Edwin nga ading ko ti agtuloy iti panagadal na. Ha? Manang? Sigurado ka kadi iti day ta pangedeng mo anak ko. Huwag pa'y sumanang. Apay nga agsardang kamutan. Marigatan tayo ading. Sana bale, tamatulungak mat ni nanang. Basta sika, igaad mo ti agadal. Masapul asika ti makaturpos. Lalaki ka, sika ti mangisakad iti agbalinto a pamilyam. Kabaelak pa'y mat anak ko. Adamot ti basit a pamasrakan a napanawan day di tatangyo. Wanmat manang. Saan tayong agsamakad iti day ta ading? May mayat matlaang na dapay sa bali a pangalaan tayo, iti para iti inaldaw a masapsapul tayo. Amuyo mo't asaan ngagpapada ti maapit tayo. No dinalapos ti bagyo dagiti mula tayo, awanan namaan tayo a maapit tayo. Ay, agyaman nakarod no kasta anak ko. Iso asika Edwin, anak ko. Igaon mo ti agadal, tasi ka ti may saanam na maon mi ang makatulong inton makaturpuskan. Nanang? Iso nga ikarim asay-say atam ti panagadal mo ading ko. Papa na manang. Inakman kita antay pag-extract nga trabaho ita ading ko. Nakasaritak ni Elma itay. Ada ka no catering ni Antina. Iso ang masapul dati ka na yunan a servidora para iti party ang mapanda i-cater. Kasta ka di? Manang, okay ka kadilaan? Wan mat ading ko. Extra income pa'y daytoy. Sayang mat. Dandani ka mo na agbayad iji pagadalan. Isa ang masapol nga ada nakasagana a pagbayad mo. Manang? Aywan gayam, ayan ka din ni nanang. Napanakinita no da maapit ka dagiti natang amula na manang. Isupay ka na may lako. Nagagata talaga ni nanang. Isa ang masapol ang matulungak. Tapno saan matunay ang nakakaasi. Sige nga Rod, ibagam tulangan anapana ko na. Tulungam ni nanang dito'y balay. Kakaiso na nga awan sa rek mo ita.
Wen manang, di ka madanagan. Pakawanindak nanang, manang. Anya ka mo tan ading ko. Amo mo ti kasasaad tayo iti biyag. Di kailan nagtantanang mo tan. Manang. Agad-adal kayo pailaang. Kan manulat itawin nyo. Nag-uubing kayo pailaang tapno maadaan iti anak. Pasensya kayo nanang. Pakawaninda kami. Kat, sa dinungarod tayan tinobyam ita. Aday di balayda manang. Masapul ka nung nga ipudnunan ti kasasaad na iti pamilyana. Ay katrumbang laang aanak ko. Anya laangan nga iti makuna ti pamilyana no maamuan da amasikugmat gaya man. Ay. Anya nga ron ti rumbang aramidon tayo ita. Masapul ang makasarita tayo dagiti naganak tinubyam anak ko. Anya nga iti ibaga tayo nanang. Ay kat masapul ang mapagsasaritaan no anya ti rumbang amaramid. Basta ti importante, saan mo nga itarayan ti anak da. Nanang, nanayunan tayon dito balay. Ay, huwag nga rod anak ko. Naimbaglaang ta imanlugot dagiti naganak ni Rita asaan da pa'y ngagkalaysa. Masapol nga agurnong pa'y tapno ada mausar iti panagkalaysada ken iti panaganak to ni Rita. Sapay medyo naselan ti panagsikog na nanang. Masapol akanayon ang maipan iti doktor tapno ma-check up. Kanayunan manen agastos dayta. Huwag nga rod anak ko. Ang amanya nga rod. Saan mo ta mabalin abaybayan ta ti adim? Ubing unay amang ibaklay iti responsibilidad asinirek na. Nanang, agabrodak sa laangan. Anya? Ay, anak ko. Narigat dayta pampanunutam. Narigat iji abroad. Nagado dagiti madamdamag ko amal maltratwan kano dagiti amo da. Saan nga amin nanang? Swerte-swerte dayta. Katsapay la ko mata no makapanak. Sa anak ang makatumpong itinauyong nga amo. Ay, narigat ti makigasang-gasat anak ko. Kan maysa, italaang amayadayo ka iti pudermi iti adem no kaskasanaw. Nanang, talaga akayat ko ti maadaan iti natalgad at trabaho. Tapno agnam ay mo't saan laang atibiyag ko? No di pa'y kat patida kayo. Kanti agbalin to a pamilya ni ading ko. Angam saan arumbang abaklayam amin a responsibilidad, anak. Nanang, no maikanak iti oportunidad, jakon palabsan. Amok adinak baybayan ti Diyos. Panunutot laangan, apara kada kayo a pamilyak daytoy nga aramidag. Diyak ko makayat at talaga ti agabroad, kan mayadayo iti pamilyak manang Emmy. Gaputa uray marigrigat kami laeng, nabigkat tilinangan mi asang kapamilya. Nadagsen ti riknak, idi agem empake akmanang. Ngamjak mo't kayat nga agnanayon latan a marigrigatan kami nga agbibiyag.
Nakitak namin dagiti daduma akalugaran mi anag-abroad asim maya at ti panagbiagda. Iso aday jay laangan ti kanayon a pinanunot ko. Nupay talaga amadi ko maninanang a pumanawak, impilit ko manang Emmy. Anak, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti panunot mo. Saanan, nanang? Disidido akon. Nang runak at sa anak anarigatan a nag-apply. Kan naadaan iti amo iti pagilyan a papanak. Awan ka di tinalipatam ka dagiti nasken nga awitem, anak ko. Awan, nanang. Ada ngamin lista ka dagiti nasken nga awitek. Panagkunak, awan mo ton tinalipatak. Nasaya at nga ron no kasta. Inton ka ni kadwa nga aldawon ti ipapan mo. Hamasapol, itapay laeng, nakasagaanan amin nga awitam ije Hong Kong. Ayan gayam ni ading ko nga Edwin, nanang. Ay napanday ije tiyendaan, anak ko. Ada ka no gatangan da ka ni bakit na. Madmadlaw ko nga minasa na matagtagarin, nanang. Manipod idinaamon na nga agabrodak. Ay, malmalday nga min anak ko. Kan mabain kan ka. Taam mo na ka no nga iso ti makagapo. No apay amasapol amapan ka agtrabaho iti adayo. Nanang, Amumet no kasano ka deket kan ka di adim. Italaeng amayadayo ka kada kami. Iso ati bagi na ti pampabasulan na. No apay amapan ka ag domestic helper ija Hong Kong. Siyempre, madanagan mo't adya adim, anak ko. kinapudno na, nanang. Saan anala ka para kanyak dayto nga iya adayok? Ngamtyak kaya't amasayang dayto nga oportunidad. Tapno maadaan tayo mo't itinasaliwanwan a panagbiag. Ay, anak ko. Adun ka dagiti kalugaran tayo tinadaan itinasaliwanwan a panagbiag. Gapo ka dagiti anak da anak kapan iti sabali a pagilian. Kas ti kayat ko mapasamak, nanang. Iso a pinilik ti makigasang gasat. Iti balasiw taaw. Ading, ag-flight akon inton ka ni kadwa nga aldaw. Manang, pasensya ka na. Awan ti rumbeng nga idawatam iti pasensya kanyak. Amok nga minaga po kanyak. Iso anapilitan ka mapanagtrabaho iti sa bala pagilyan. No sa anak kumaana kasikog. Saan kumaama pasamak ti kasto iti pamilya tayo? Adda di tadaytan, ading. Kanaaklon tayo motan ti amin, saan ka di? Aging ka ngamin ita. Makonkonsensya ak pa lang, manang. Sapay, medyo delikado ti panagsikog ni Rita. Iso kanayunan man nagastos ti kanayon mi nga ipapan iti ospital. Ading. Siyak kumataday ti lugar mo makigasang gasat ama panagtrabaho iti balasiw tao. Hanggang madtuyak. Nagbalin kami abagan kada kayo kaninanang. Agraman ti agbalin tong anak mi. Saan ka man nagsao iti kasta, ading ko? Naragsak kami nga rod kaninanang. Tadanton apo na. Kanadanto matan ka anakak. Agi amanak manang Si kanti nang ibakla iti responsibilidad ti pamilya tayo. Arumbang kumasyak. Di mon panunutan dayjay. Basta, makaamukan ka ni nanang dito inton awanak Di mo idabaybayan. Agraman ni Rita, kanti agbalinto a kaanakak.
panahon dagiti amok. Agmay-may sa akmanan diti balayda. Nangrunak at mabayaganda kano iti papananda. Tada si kasunda iti negosyo da iti sabali a lugar. Nasimpot ti amok a lalaki. Ngam ti babae ti naungat. No asino pa'y ti kadaraan apada a Pilipino. Iso pa'y ti nauyong. Tiyakla impagarob. Pilipino gayam ti asawa ti Chinese nga amok. Strikto launay. Imbaglakit din, takanayon a sumurot iti asawa na, no kasta nga agbiyahe. Hello, Ading. Kumusta kayon? Nasayat mo't manang. Si Kangay, kumusta ka dita? Nasingpot ka di mo't lakang kadagiti amom? Kuna ni nanang, kadaraan tayo kano ti amom o babae. Uwan, Ading. Chinese di lalaki. Jay babae ti Pilipino. O kaya klaang dito eh. Medyo istrikto laang ni Ma'am Mona. Naimbag man ta nakaawag ka manang? San ka di may parit na umawag ka dito nga oras ti trabaho? Awan dagiti amok ading ko. Adain na si kaso da iti sa bali a lugar. Medyo mabayaganda nga rod ijay. Isumot lagayam manang. Ngam imawag ti amok a babae. Sumangpot kano ti amana nga agapo dita Pilipinas. Umay kano ag bakasyon dito eh. Angam, okay laang. Tapinoy mat. Sa anak amarigatan ang makisaukan kwa na. Di nasayat. Tap nadamod lakad duwa manang. Sigurado anasingpot da ita. Tanagkapugayam diti pagilyan tayo. Kan kadaraan tayo pa'y. Wan gayam. Naawat yo kadimat laang dyan pawit ko akwar tayo kan ni nanang. Wan manang. Agyaman na ka. Napangayam na kitsyenta da nanang kan ni Rita. Isudan din napan. Tapno magatang da amin na kasapulan dito'y balay. Sige, kumustan to laangan kadakwada ah. Di yu baybayan ni nanang. Sige nga Rod, umawag ak tumanan. Bye! Nakapanak nga rod iji Hong Kong kat nagtrabaho ak kas domestic helper manang Emmy. Pilipina ti amok a babae anak asawa iti Chinese. Nasingpot ti amok a lalaki nga mas daawak tano asino pa'y ti pada a Pilipino isupay ti nauyong. Damo pa'y lang nga isasangpot ko nadlaw kon ti sabali nga ugali ti amok a babae. Ngamdyakon ing kaskaso manang. Taawanan ti maaramidak no di ti aganos. Taadaakat nga rodan iti sabali a pagilyan. Agingga idi simmangpet ti ama ti amok a babae. Nasaya ata nakasangpot kayon, sir. Sigagayam jay bagbaga siya anak ko abaro ababaw nanda dito eh. Siyak nga rod, sir. Naimbaglaan ng tapada kayo a Pilipino. Sa anak amarigatan a makisarita kada kayo. Kahit among kadimot lang dagiti rumbang nga trabaho mo dito'y balay ti anak ko. Ang mga nugaputa ka na yun nga awan dagat di mo nararamidan di trabaho. Ay, saan mo't, sir? Amok nagiti masapol at trabahwag. Uray awanda, ma'am. Nasayat mo't no kasta. Nadaluson ti siledyo, sir. Insaganak mo't aminan ang masapol yu ijay. Ngam no adapay kurang, ibagayo lang kanya. Sige.
Kaya't kung taginan na, kadya kahit ti masinga, masapula nakaluto kanto ninton makariingag. Naawatam? One, sir. Sir, nakasaganan ti kanan nyo. Ni, anya dagitad da di talababa amakan. Ha? Ay, ibalang ko dagitan, sir. Nabanglusan. Impakabil ngamin ni Ma'am dita ref, ngam di damot kinan. Anya, ni, sayang na kita. Pagregregatan dating gatang nakadagita, sa ita ibulang mulaan. Sir? Dahil tati ka nam, tapno sana masayang. Ha? Mabalin pa'y dagita ta nagkapumot ako nam dita rep. Sir, nabanglusan dagita. Saanan ang mabalin akanan? Apay, rin naman namon tapno kunaam anabanglas. Sige, ramanam. Saanan ang mabalin, sir? Makita yung mo titsura na kunti angot na. Mabangbanglusan, sir. Umay ka. Ramanam tapno amon di bagpagam. Umay ka dito. Jack kayat, sir. Oray saan akong amangan. Umay ka. Sige, agnanga ka. Nganga! Jack kayat, sir. Hindi mo kaya tao. Dayta. Sige, alimunam dayta. Kanam. Basta tirumbang akanan dagiti mamirmiraut akaskan ka. Sige, kanam amin dayta. Dayta tirumbang akanam. Dagiti nabuyok amakan na sinayang mo ditarep. Basta tirumbang akanam mamirmiraut. Diyak na yung pag-arup. Nagalasgayam ti ugali na italakay. Nagbabati pagkitkitaan na itikas kanyak. Kadaraak pa'y mat nga rod. Kaslaak ayop itinamayan na. Diyos ko, tulungan na ko ma. Ikanak itikiran ti pakinakam. Tap na malabanag amin dagito'y ama paspasamak kanya. Kaya't ko lang ang matiag trabaho. Tap na may payak itinamay ti pamilya. Nga maapay nga dadag iti kastoy a klase ti tao. No, sino pa'y ti pada a Pinoy? Aron ba nga mangisakit kanyak? Isupay ti mangiraruman iti kadaraan da. Yakwat mabaling nga ipulong ka ni Madam Inton sa mangpat. Ta sigurado sana mamati kanyak. Katamangan no nakarkaro madaksanak. Amok, ti amanan tumat lang ti kanunungan na. Ni Sir Matt, awan matla ti maaramidan na. Tanimam matla ti masursurot. Patib karam ko mati pakinakam ko, Diyos ko. Para hindi pamilyak. Hello? Nanang? Hello, anak ko. Kumusta kan nga idita? Nasayaat mo't, nanang. Nasayaat ko nam. Ngam apay akas na ti busis mo. Kasla ka makasangsangit. Mailiwak lang kada kayo, nanang. Kaya't kayo na makita.
Mailiw kami kan ka anak ko. Sigurado ka kadi nasaya at di kasasaad mo dita. Uwan nanang. Nasingpat dagiti amok. Awan problema ditoy. Naparabor da pahay. Kasta kadi. Ay, agyaman na kanak ko. Narigat at talaga ti sasaadan mi ditoy. Takanayon mi apanunutan ti sitwasyon mo dita. Saan mi nga amo no mangmangan kamatlaang iti umno nga oras. Uno, amang ano malmaltratwan da kamutan dita. Ay, saan nanang? Didak pa kadanagan. Kasi iti kunak, nasingpat dagiti amok. Kaya't kung arudan aguyudan ti aldaw, tapno makabakasyonak mutan. Dandani nga minan malpas ti kontratak. Makaawid akton nanang. Ururayan mi day tanga aldaw, anak ko. Mailiw kami kan. Uray ti adim, ti ka anakam. Ay na, nakaayayat nga ubing. Sigurado amaragsakan kanto no makitam ni baby, anak ko. Iso nga ro da makaawid akon. Takayat kon amaarakop ti ka anakak. Iso ti liwliwak ditoy, nang runa no mailiwakan ka. Jakman amo, tatunggal malagip ka kat agtib-tib bayo ak. Iso amadanagan ak. Amangan kunak no adandakas anapasamak ka. Kas itinakon nanang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Di kay madanagan. Padaanan nyo lang ti panagbakasyon ko, nanang. Umadanin. Agkikita tayon ton. Jak pulos imbagbagakan ni nanang tipud no akasasaad ko ije Hong Kong manang. Jak ngamin kayat nga agdanag ti inak. Inan anusak tinagbalin at trato kanyak dagiti amok. Tilaang pagyamanak, mait-itid dati sweldok iti umno nga aldaw. Saan akas kadagiti daduma, amal maltratuan dalang aruden, saan dapay asuswelduan. Aging gaadimteng ti panaglepas ti kontratak kat saan akon nag-renew. Saan mo't nagkadkad ti amok, gapu taam muna at talaga adjakon ag-renew, gapu iti madi at trato da kanyak. Nagawidak kat naragsakan ni nanang idi imbagak, adjakon nag-renew iti kontratak. Kat agtali na edakon dito'y Pilipinas. Nakaipatakdarak mat iti mini grocery nga iso ti bambantayan mi kaninanang manang Emmy. Aging ga kadagitoy nga aldaw, pulos asaan anaamuan ti pamilyak tinapasarak ijay balasiw taaw. Kat para kanyak, imbilang kulaangan amay sa atag-tagainap tinapasamak kanyak iti lugar a nagtrabahwak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Belinda. Belinda, pagayam ko, maladingi tanak unay itinapasamakken ka. Pudno tay kunada, nga awan iti puli ti pakakitaan iti kinadakes, wenno kinasaya at ti ugali ti maysa a tao. Kas itinapasaram, no asino pa iti kadaraam, isupay tinangirurumenken ka iti lugar anapan mo nagtrabahuan. Bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo pagayam ko.
Agasam, nailipas mo pa iti kontratam, iti laksid ti madi atrato ken ka dagiti nagbalin nga amom? Ngamkas nga rod iti kunam, inan anusam, gapuman la takayat mo ama ipaayan iti nasaliwanwan abiyag ti pamilyam. Sapay kumata kanayon nakaatarabayan ti Diyos, iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.